Wabarakatuhu. Añí Ajmir, foila cúrut aijjar hóboror surki. Ehón foijjonto tezor sáte baát asé tuán, sáhara nofai duk far bicí manúic. Nakamiyabir sáte hótom óiye 21 sencurir dui baror Penlung Conference. Atongwadi thuoror dhái Mabataye tarár asól moksód nobodoli banaibar elan goijjé siyasi parti. Facebooke bon goijjé Bormat Musolmanor hélaf guzoredde hín. Hóboror húlasa. Bengol doijjattú uçí aiccé dé saikolon Mura namor tuán híba Bangladecór doijjar hañsa adde Arkanor hárit Mongdo Butidong adde Aikkafot gelde raitta lóti ehón foijjonto bicí tezor sáte tuán baát asé. Gondaye 120 lóti tuán baát de híbat Mongdo Butidong adde Aikkafot bicí gór adde gas gusala ókkol báñgi félaiye. Cótor uore tuán báibo de híbar babote hókumotor torfóttu agori húciyari nógoré de híyanolla honó maincé hás gorí Ruáingga ókkole sáhara loibolla agori toiyari ói nofaré bóli hoói Ruáingga ókkole cekayot gorér. Aikkafor begór maincór kemot gura gura gór ókkol bañdí honó dhílla din haçadde hítarar bera sal báñgi urai loi giyói bóli Aikkafottú hoiyé. Ji, añára ende Aikkafor ehón ehón Cícafarar kemot táki diri añára. Te ere hailla raitor 9 baze lóti añárar ere kemot mare boiyar ókkol bar. Te añára eggúa honó eggúa zagattún, honó eggúa sorkarottún añára mani hóbor wagera no fai. Te añára kiccú toiyari to nai ó. Te ehón ehón ze kemor hálot ókkol onora dekór bidiyo mare. Te iín óilde ere añárar kem iín ki Saikkifara buri hoór, ki Bododdil buri hoór, hár zagar mare bañí endilla ya, endilla tal hána ya. Te iín er ki moóic ókkol ki foóñitta bát háibo ki mani fuain sámaillum er ere iín bicí saide fóde ya, iín hoitó sailé bicí saide fóde bazi ól. Te ere añárattún hotá de nuai fano iín, te ehón ehón aññí hoóidde añár kem mane ura loi giyé, añár fúdun gura gura fuzzi ain loi. Ehón hoóikka zaiyum, hoóikka no zaiyum. Bicí babanot fori gelam boi bazi ól. Te ere kela beggúne edilla kem ókkol ere toin uçer. Bout zagar moóic ókkol iín, ó Allah, iín ki hoitam buzí no fari mane iye kessú hotá de nuai fano ói giyé bazi ól. Ji, ehón ehón mani boiyar hoddúr óile óde raitore durfan óde tez bar gondaye mani 70 uore lóti bar ó. Ehón ehón 70 uore lóti bar gondaye. Te ehón ehón kemor hálot bicí osubida, ehón 7:30 lóti bazer. Te yai aró fusur, fusur, bicí bicí mani boiyar ókkol bar. Te ehón neli no fari mane iye rasta gora neli de no fari mane iye toin ókkol urer de. Héndilla Mongdo adde Butidongot ekí hálot ókkol óiye bóli fara ókkolottú hoiyé. Aññí hoóidde Butidong dui nom farattú, raitor 11 bazattún dóri ehón 8 baze 20 minit óiye. Boiyar ehón bicí bar, aijjó foijjonto raitor 11 bazattún dóri 8 baze 20 minit óiye dinor. Yían to aijjó kéma nai, aijjó bicí baát asé. Baát de honó maincé ruza dóri no fare, bát faní hái no fare, gas gusala gór duar maincór bicí báñgi giyói. Báñgi zonor fore yó de asé, ehón de asé faní bicí aiyér, aijjó de asé faní aá cúru óiye. Bicí de asé aá bicí hóraf óiye, faní de asé aiyér, to aá de asé aijjó maincé de asé honá lóti hoói no fari. To de asé maincé bicí duk faibo, duk fariya, faní no aiyé de fúni duk fariya, faní aá cúru óiye, faní uçér, 8 bazattún dóri faní aá cúru óiye, 20 minit óiye faní aiyér de. To de asé faní bicí uçér. 21 sencurir dui baror cántir konfarens gelde hailla hótom óiye. Union Political Dialogue Joint Committee, UPDJC ye agori toiyari gorí rakkíl de 41 pointor uore hókumot, siyasi parti adde koumi guruf ókkole mocora goijjé. 41 pointottu 33 pointot razi ói hókumot, militari adde koumi gurufor lidar ókkole sain goijjé. Razi óiye de héçe bútore 20 point siyasi hissat accíl, zintu 12 pointor uore razi ói aró ancto pointor uore razi ói no fare. Zinor babote muúntu zai mocora goríbar ettefak óiye buli komitir entezam goróyar torfóttu hoiyé. Baade yó dui baror Penlong konfaransottu honó ekkán mojbut notizat foóñsi no fare. Zeddúr ettefakot foóñsa foittó, héddur foóñsi no faron mani konfaransor zoriya manúic tosolli no fade híyan dahá zar buli president ofisottu zotheye hoiyé. Hókumotor kanuni thuoror dhái mahanaye dórmor hefazot goríbar nam di naforoti hotá foilai kúni hamla ofen hórkot ókkol gorédde atongwadi thuoror dhái mabatar hár hórkot ókkol bon gorí felaibólla ordar di baade 27 adde 28 tarík mabataye Rengunot dudinna mitin uggúa goijjé. Mitin híbattu 135 United Patriots nam loi siyasi parti rijistar goríbou buli mabataye elan goijjé. Zibáye 2020t búthot hissá loibou buliyó hoiyé. Mabatar nam bodoli dileyó tarár moksód nobodolibóu buli dui dinna mitin goijjé dé híbat mabatar membar ekzone hoiyé. Facebook estemal gorí Bormat naforoti hotá din din bari zargói dé híinor zoriya Facebook duniyar safot tole fori gelda hailla cómbar oloti naforoti lofzó zendilla niki kala ar híbar dhoil abas niyolode héndilla lofzó ókkol Facebookot lekí nofaré fán Facebooke bon gorí diyé dé híyan AFP Newsot lekké. Musolmanoré bezzoti gorí estemal goré dé lofzó híinor zoriya dozenor uore Facebookor ekaunt ókkol toitta bon gorí diyé. Naforoti hotá ókkolor zoriya hoijja ódde híin hótom goríbar moksód loi ekaunt bon gorí diyé dé buli Facebook kompanir torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé híbaye hoiyé. Sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update.